bamboo. Babaliba, bala bamboo. Babaliba, bala bamboo. Okay guys, mga guys, ang song ni Jerry Lewis atong legend of rock and roll na Good golly Miss Molly, Good golly Miss Molly, namura po si Jerry Lewis ba yun? Ay nako, kanina talent guys, panagsaol na kayo ni mutumora ni kung ting-uwan o kanang ting-bagyo. Wala na kayo po no. Yan kaling kwan, atong long tall solid o tutti frutti, no? Usa to kamitli na ikanta ni Jerry Lewis. Ang mga masaron guys, alas 9:40 na sa Kabuntago, no? We are cool, I am cool, and all of you are cool, so we are the coolest people na sipit na mabuhang ko ba yan? Malaki. So, di lang balik guys, di ko matubig-tubig ito kung mga palangan-langan. Ako nang i-play karon ang song na La Bamba by Richie Valens. After ani, ako na i-play katong request na song ni Norman Pilinyo na Bera He Cha Cha He Pe Ka He. Mo nito. Norman, paguman na nang imong request na song ha, na Bera He Cha Cha. So kana ako sing i-play karon ang Balabalan la bamba, balabalan la bamba, baba bamba, baba bamba, baba bamba. So palagi ganyan tanan guys, no? Song ni Richie, Rich Box, Richie Valens. Here he is, America's newest rock and roll sensation, the California Kid, Richie Valens.